Mulai ate mari Tuhan ni. Napasada ho kita buhi kita marnatapak di sodda manawar maranggi. Alania sama katay may hitado padeta. Diha mo mang padde nami. Gabi mak gabi. Nung amar natapak kami di son. Paparan niyo pong nami upubasiya si sada suhut kami. Marhite ng jumulo marujungolo na toras nami o day nang nahuhulong yami yon. Alani di sa kapihami do. Na yung mabay na tsara. Di partua ni day nang nami yon. Asa upakihami niya ninguning amunay. Dalan nami pasangapot Tuhan. Marsangap matuhan marhite ulaw nami dari yon. Jala tarpasupat, habis dia kapoparan na tarlubi po para ni day nangon. Alani amang pande nami na parjulo dohonon nami. Ati tung boha. Mula tungarong napay keluhami. Mula tungarong napatortorhuhami. Serep dohami pangidua tutuhan. Upakihami uning-uning amunay. Horas samu. Horas sami na mamulay ulaw nami di bagasan manugot ni Arion. Alani amang pande. Gabi. Anan dos tahita. Nung sadarohan namin di sa puparan niyo po namin upubasiha buru bebe-bere. Asabayan madyo siya ni marmula gabi, marmula horas niyan ulon nami. Siya na mamuka sa ito namang ujungi. Bahay siya namang takas bayan mula gabi. Mula natin mga pade. Sasarlak kaho kami lulak ka namin naturen ang kapalasalak ang kasumardong at Tuhan eh. Alam niya may sitabatua parlinggoman ni Siborok. Debatado na mga liatua di hami po para niya pong namin si Pituama. Ang giat namin niya di parorot. Alu-aluhong maju Tuhan debata ulon namin sa dero na magtakas ba siya. Mulai ate mamang, langsung pada hari hari mamadok asapatis bulung sihala lomak bulung nyukup. Nung asirohan ni debata di hami marhiti pangidon nami. Ang giat tung makorasi niya sa halay dopong nakuparjolo pa orasok kami. O para niyo pong nami si Pituama di berak kami si pinit na mangulaw-ulaw di son. Alu-aluhang majo po para niyo po si Pituamay. Nang parjolo pa orasok kami do boras pati ni tanon. Asa nangit kami diturturi mangulaw-ulaw namin sa deron. Bahay namang kasabar binoto na sida. Mula tayo mamang soni malu-alu namin las patuduhay alima. Uboto kami rabbana poso na sutubuan lata do kami gudang marga situmurang hurak kami mga tusiyadat. Asa mga lu-alu jo kami niya tuamat tarazay na tasuriparan na liyad na luluak kapanuturi ulaw dito nga tongan hurat taon. Mula tungarok kami na hurang lubi gara-gara si telu-telu mardagul-dagul. Mula dok kami nasala nangit na sida mga bulabul kami. Alu-alu jo mang tuamat taraza. Ak kapanuturi ulaw dito tongan hurat taon. Mula tayo mamang songoni maalu-alu namin bulutong arok ka na hurang lubi tuhat na mga bulabul. Asa bahay man siya ni Godang Soba. Asa marsoba kami tutuhat debata na majadihon nasa na adong. Asa marhite soba namin serep kami di bagasan udo do serep ni Roha. Totong Tuhan ni madongan ni kami. Baik Godang Soba yaman. Sobanihum namin, sobanami itu debatala, sobanihum namin, itu amat raja. Raja huta, raja na didapok, raja panuturi itu ngatongan hutat doon. Alam niya sa horas mahay mangulaw-nulaw ni. Atong bayan marihami godang liat. Asa marliat gabi, liat horas di po para niyo pong namin si Pituama, bayan na magtakas yan eh.
Iya. Suri Mahita masuk. Hopon. Iya, aku yang lihat. Iya. Kapal hopon berkali-kali bisa. Laos di soma parsaron nami dalam nami mangidutang yang tu debata. Asang giat marhite na parsaron nami di bagas atikyon. Tubuhan anak na so tubuhan anak. Dapok rokap na so dapok rokap. Songoni ma di parsitaruhan nami. Alani pangidua songonon. Saya do hita paparan di pumbasihan udok. Alimang na buhape martapu do bulung marbona sakaran. Khusus paparan di paruma bulun so di tempat. Rohami sudi dok pandapotok kamote. Oke? Kata boto kan sohamon nonisi rohami mana behamu na maniuk kamu na maniuk. Ijolo man no komadata dia pu pemerjaan, di mana-mana di jauh lemah dapat kita. Oke, dang na mga liga hita. So nauro na kaningani martapu do bulung marbona sakalan. Apalah hamu mabona di so Roma mi akati do homo ison. Oke? Pada name. Basta hito mo ni mana sudiate. Tasiyuk na patu tasiyuk, tasabay na patu sabay. Kumadat tama di jolo. Do man no buru bebere. Ate. Bay takasya ni musina. Godang na marsipa sa urat dami hamiak ka naman hamarang ibasya naman. Bay.
Oh, tapola ka pa puta. Nabato marpao puta. Tatorso. Toruso. Iya, Toruso. Jadi sa kunima dihita, dihamuak ka bapakku, puku paparani pa rumah budo na te. Nung doh mau pumarera sa tu paparani po basiha te. Ala ni dong rona sida sa kung napasahatot na sida. Posro hami nakahang kita itu hita. Doh hami mangulaw-ulaw-nonin na. Artina along arona sida madoson ni hatana. Roma hita, tumadapoton na sida te. Tabay mahatatahusip po madibaga sa ruwata. Muli ate mababa nita matun na sida kan. Pade nami, paparani pumanguloy ano di jolo dota muda. Sep. Olah, parpudi peno japar. Polo japar hukurai peno. Pada nami, asaro hami ba, paparani pina bonggali ba, paparani puparuma bulun. Madapoto nakababa nami sudi paparani purena sa pubasi guru bebere. Takasya ni Bible si nemang. Asaro poto kami na sida. Sudi maju, paparani puparuma bulun. Bicara husai. Sekomandan tak bersolusi. Ya. Sudah
medok rohaku. Adora sota pasaha tu baru tahira-hira. Arong do pesido honota. Kurasa soni marate. Tong mamar dalat tikikan na budari ngata si kopi kan. Anggo dihasahatan no serasa mahita papada o purobi. Ay dia bapat ta komandata. Serasa manok kita do baruta te. Talian majotik itu baruta kan. Arani pinasama tikiot tuhamu baru nami. Manang pehela nami. Bolo didok boru ima boru ni pubasihai masa partotoran. Sari na tiaw ni tuata di sa tikyon. Alani i. Ada kamu kesempatan di hani. Banyak nami. Pitahan tiyo kudang nami ate. Amak pa din nami. Ala dia kula-ula kesempatan di hani. Di partuan ni natutunan di sa tikyon. Baik jo strukturan nami. Kudak soba. Asa sekaligus basoba mahami. Tula-ula nami. Alana sada ulaw do hami. Nama bulan nomor baru. Kami juga kudak soba. Jeneraku soalnya mah. Isima kudak soba dan itu sehubungan lihat kita. Dah stasiun ta soba mahula-ula ta titip sudah. Terpakai waktu. Alana waktu berjalan dong. Nah jaga ijolo mah. Salah mah. Oh. Allah. Jolo mah dia eta. Isa.
maka pasaran nami itu karena mangihut. Asa boy bersebajagala kita. Itu pengakaulau nulia kerajaan nami. Molo dirasa umakulit na nakikiling mon. Saya cari dia makanan sulit di dalam. Matutua mang baru. So ni mata nami kamu na raja ni hulolo nami. Mula tema. Gabi jala horas mamang baru. Torop pamuak kaburu nami gabi paulian nami. Mauledo hami. Bisop pamu mardongak kepeng. Rohamu marsopa hut mardongak kep namang baru. Dakabalos sami holat tangyang do nagutar pasat kami. Tangyang ni hami kahula-hulam tuhamuak kasudiak kaburu nami. Hela nami do bere nami. Songo padot ni nama tua dekken ni sale-sale tu dekken ni si Mamora. Tabani hamuak kamang baru nami nang gabi. Am giat maniak kamu sa luhut na Mamora. Amang baru bagot na marahato ni agak di Rubian. Oras sami hula-hulam na majalo. Marlipagad na madi hamuak kamang baru na mga lian. So nila karajaan nami bulutong sikap hubek kami pangapulas marong baruda. Las taulahon manulonon huelek kami hamu. Kitap ulok taulahon ulotot di bagas kami mas dua. Ala ni buak kamu tu son nahobar na. Jalo hamu. Mau pasuhutay. Jalo matua bangal liat tuha makan. Oma di paparan ni pumangarerak pasa seda katulu nakikan. Tulu di sana. Oke buat tusan lihat tubuh komandatan. Satu paparan ni pumaruhur, satu paparan ni tuan malela, satu paparan ni opung tasimar hudali, ima paduan ni suhut. Laos mangihum mado ang giduli nami si Marsaitan. Laos mangihum mado bapa tuan nami tua suhut. Laos mangihum mado hang kinami paparan ni opui si pituama. Laos mangihum mado hang kinami ang giduli nami. Dongas sa padan nami sinaga suut niuta. Padianga suut niuta, padang pinen, imano parmasuna. Atok pada nami. Tinahumual tiyo, binay ito panuhatan. Ba't damang mas tiyo-tiyo, las dapat ito matuhasatan. Ba't namang, ba't? Sianong mahita sude, asal na jawang kita. Jadi gabe majalah horas terlumobi di hamuna suhu bulun nami. Bison mengabar natapak kami haha anggimu songon paiduan di suhut. Oh, lupa pa. Molo petung sonot di harun nami lasbar roha doang doho kartudion. Amang nama lo nami. Dina roha mi di jauh-jauh ni bona suhu nami asa tungang giat marmula gabe marmula horas. Di haroro nami di pogu ni alaman di bona suhu nami di bagasa partikiano. Asa baik damang majolo godang mula-mulai. Tapos ka naman. Nung di bait damang godang mula-mula, asa tungang giat lihat panggabian, lihat parhorasan, di tonga-tonga ni bona suhu namin ang dohot tami dia kahanggina asa tawang dia may makorhon na uli na dengkat di tonga-tonga ni parpunganon dapat to damang magodang lihat ya satung lihat panggabian dia parhorasan dapat to namang Dapat to.
Jadi songoni ma dihamu amang suhu nami dinaung di jauhu hami hakahanggimu. Dison arong do dipatupahami. Dalam nami mangurupi hamu bona suhu nami tadana hita na dibagasan hasada do niroha ima di parborha ni inang na taha holongyon. Molo petung songono di haroro nami. Godang sosadia na buhay terpatupahami songon na manupahi ulaot na di bagasat tikyon. Asa tung sidohonon ni na tua-tua madohonon nami tuhamu bona suhu nami. Asa titim mana tinopa golang-golang ma rahu-rahu na. Tung songonope na buhay terpatupahami haha anggimu. Sian pailuan ni suhut. Saya kurang matong dihamu akka pinasuha. Matutu. Molo petung songono terok sopi gahami ma lasmarho ni daging lasmarho ni todi. Matutu. Jadi amang nama lo nami. Setiap bisu amang. Sada hata mahita te. Maksud tu sono na tababate. Seheran orang suma dedok rohaku nakin nong atapita sada godang isom mahamu. Asa rapi tadi son katai. Soni ma dihamu bona suhut nami. Isok kami ritado sudi ipasadahami songon nabuin na dabelgan na sian bagas nami sian popara di oputai. Suang soni dongat na sapadan sinaga sudi uta padang sudi uta dohot perang pinem suang di guru boy dohot bere impere na adong di partikianon. Gabi amang. Alay sono man tabahin. Dinapasahatok ihamu. Los disima hujalo kami sabi-sabi muna patuk manabiyete. Baru rono kay mana patuk kamu amang. Oke pitamu amang. Amang nama lo. Asahu pasatami silua nami tu bona suhu nami dalam nami na manupahi bona suhu to nalan sisada lungut dohami. Dapat terdamang amang. Iya dapat tuh. Oh. Lang bisom.
di damar hite ulot ka sa darion asa napos ang padok di nama tua. Asa tapulan isi bagading di atas di pardingdingan. Horas mahita namar hamaranggi. Ana totong do hita mar si pairing-iringan. Para si dulia kabapalas roha nami. Rohamu manulopi ulot taon di parbohra ni nato taon. Ulas di rupiamu hami. Marhiti ak kasi balon ni tangan. Nakabalos sami holat tangyang do nabutar pasat tami siya nakahangin. Asa napos ang padok di nama tua. Adorado ka matong tangoyo tiyo nilobu. Pegeng sarong tua mahita saluna. Sa mahita tu nakapairing-iring pahopu. Nung mahusalo hami pangurupyo muna di ulot ka sa darion. Bago man marhato di agata di rupian. Horas mahami na majalo. Marlipagad na marihamu kabapa namin na mga lian. So ni ma para si Duli manang nabuhabe. Tetap do kita ro. Bolo tunggu tusak petaban. Kota na poto do na sidate. Pada nami. Asa rohami madapotok kamu kabapa namin. Dos roha bolo utusak pihami las marwat na pabate. Takas ba siya ni tarapoto babato. Nalay hato patok matabay. Daw, takuran. Baik memang, takas baik. Tuh hicah itu dah. hitan parsisukan na batuk manabi. Pagbarto konsep na tahatay na budari jalong nga somal tapay hututon na pungta. Di somma songo sa guzaguraja manang pe upasuhu ni parjab barot tayate. Se memang bolo guarna na budari manghihujab bardo. Alay nang sala bolo ni gorahon. Unang sala pe masuk na tarsong nido. Nyom maulu tu. Butso.
Oma ulu di payudan isuhut. Guru manatang o pula dus satu hita. Ate. Tiyo lihat tu papay. Satu si marhuta limay. Ay botohoy kan? Oke, kalau nang botoho sukut daw no. Hula-hula nami, hula-hula bola anak. Raja Imar kasagala. Laos Panginoon nami, bulutong siyat. Laos mangihu maniato, tulang narobot. Raja Imar ganing gulan. Sa pardela mahamu tulang. So nima, duk saya carano. Atok pa din nami. Tinahu mo alpiyo binaitu panuhatan. Bay damang si tiyo-tiyo. Las pa daw mo matuhasatan. Dihamu na apalagi mapaparan ng baro namin ang salasruhan namin hari din rahamu di daro pajomo na sungko habyak ka namang parham hamin ma hula-hula bola namak hamin babona tulang hamin manamang parhamu di partitulon songoni nang hula-hula na marhamaran kana pajay adong siyan baro namin apalagi partikular namang baro hamin ni narosyo para pasok siya taro persarahan inang songon hamin di sona marhamaran Masera suruhan namin di partikian ano nga kamu godang saat kami pa ko nalamang munod. Asa tungan kaya turun akasamak kanauli saat akalingan hubjulan o dinang rohami mga lopol panggabi parhoras. Matututo lang. Amang namaron namin. Asa hubit kami jo bajo kami godang mga liat. Asa mga gabi mga liat horas kami. Palagi may si matua muna. Sa ano yung masongon hataro po namin. Hami ako namang kaparhamo di partikian. Bada mga. Napot.
buru nung tabana mahjulon akapasaryan. Matututulang. Amang buru di partikianon pitaw namin magudang nami. Dinapasahat to poraspir asapir mapakibal-bal pasarongan. Asapir mato di muna hujulon. Paparan ni amang buru namin. Nang paparan botang namin na sa rimatuan. Asa jom-jomu akadali pangomoa. Betulang. Jadi amang naman o namin. Kupasat kami dyan hamuna. Naenggolan. Pangidohami. Iya, tulang narubot. Nenggulan. Tulang narobot. Kupasat kami dyan hatat tuham. Tulang namin. Hak madaw di sa kanilin kan. Pinitan ulaon muna uwa karimi humuton. Asa bidak petag coba bidang adol lang taon nilaw. Malong humirik kamu paparan naman puro namin sa runa. Pasok-pasok namin noon. Iko yung muna gabisaw. Matutu. Kita matulang. Markas tumorang son pro tulang menggulan tulang robot. Lopok. Huwag kami naking parwipir sa dohonon masangon natan medyo tuwa turma poki bahul-bahul mapatsalongan. Pirmat doktor di mo jok ma dalan niya kapangamuan. Matutu. Murang-murang ma. Betulang. Tuwa mo. Di bagas sa tikyaw namang bolu, poltak gula semanggule, hamud majalwak ka ulang do, tahami hula-hula mamangule. Jadi tu semua ni penakin namang bolu na boy, atau pamek ka, oras pirang dia ma, pirma poki bal-bal pas salaman, pirma tu di mana jomu ma pas salaman. Semua ni mata di oras pirang kamang baru, gabe macam oras. Sauti terhadap kami nak baru niulah las maramu diulah tata kapara. Yan ipasu-pasu. Nang si pasaton nami jumolo hami madok parjulo tu habakang borong namu dia tu ngadong dang nalupa hami ali jumolo ala pami dia tangi hanak kamang boro parjuli sada silo pagadong dua liso paudi tung isip na majalo no pasatami nang sudedo hamu Gabe tulang. jadi Papaya maho partu jerni ruam tulang. Ay dia papail, parwaw dah, tadi tulang to. Sa tabi godang diluluan hasari matuaon. Moliatem matutu dihamuna sa luhut na akamang boro namin. Dari dado tutu idot na tutua adia makagabi na nitabo-tabuan. Ari mo markas na moran no gabi na takas beri kami marsi paululuan. Matutu. Ala niya to nga mang boro di baga sa partikinaon. Di mana patu paulaw kamu ulaon. Di mahasari matuaon ni naboro namin na gurduon. Di baga sa partikinaon namang boro. Hamudo ang namatean. Alehamido ang natilahaon. Ala niya to nga mang boro. Parhidian niya ka tangis nami. Ubok kami na songon. Ulo sa holong. Tuhamuna sa luhut nga aka keluarga terlibat pinopan na boro namin si sarumatuon. Idot na tua-tua amang boro balagay liyan ni tangan na balgado nila ni Roha. Balagay liyan ni Roha ni balgado liyan ni Todi. Todi na yung Amerika mang berarti. Na do Tuhan na turut berduka cita di parmod yung ninapor na ninaburujuan. Ala niya tangang boro nabu terpatupahami di bagas kianon. Idok na tua-tua daksud dak pulong napin sa sakot jadi balia
yak sudah pardala ada nomor hula nomor boru nang pepa penen na susadia Iya tulang. iya na susadia emang boru ujuh hami penuh pasada-sada non alasara silop pagadong madua silop papuli tung sugano pehamu dapotan ala yang kotang yang nama mata debata ikut tau sudido hamu akad dapotan yak kenau Iya mah tuh. ala niat tong dihamu amang boru satabi dihamu wakatulang naik marga nenggolan nate hulan donang soni hula-hula namin sa mosir jolo husi ko pihay majo katulang da hula-hula namin da hula kami na partikyet tua hula-hula dang soni tulang namin marga nenggolan dari nabutar patu pahami ang boru di baga sa partikyet non ima di jadi nabuy terpatu mah bere nami sada anak tolu boru jolo Sada anak tulu boru, turatur rotuson. Baru ke Pak. Iya, mantap. Tulu boru, rotuson. Kami penero tulang, udah foto kami ano kamu tapi tabusin nan no. Gua hamu mapiga tulang. Sa huatur di son. Nah, saling mardalan ni zona membaru. Lain nami sada. Betul nami tol. Berarti opat. Opat. Pasu-pasu. Pada nami. Asa wala pami jo parhitian di pasu-pasu siya tulang. Apa siya ning musik namang, Pak? Jadi sahama pahopu. Pahopu ni tahun kada ako berarti si Desi. Mana Desi? Ono. Mi. Wala pami ulo siya no pong namion. Parhitian di pasu-pasu, Pak. Takas pa siya ni naman, Pak. Iya.
Gabi apa? Asa hujan lo kami perhatian di pasu-pasu. Baik maksudnya takas batong. Dapat. Gabi Asa apa? wala pami perhatian di pasu-pasu siya kula-kula na mo. Baik musik na yan, baik, baik. Sana mamusetu amang boro nami opu basiha. Oh, dapat to para musik. Baik. Bocah kamu ini. Zona Mangboro, tarpatu bahana ka tulang mudo pedizon, sian berenami boru, perjolomon boru tua-tua. Baik namang. Atau pasal anak kena udah di ganom.
tubuh ni ito naporo sires. Daw, na naporo non. Dolu, rohamu. Terus pasisihan. Dapat na ba sa musik? Rodo kami di permonting ibabere nami on. Oh, lo tulang. Di perro nami nating naubok kami perwipir naubok atatan. Oh, lo tulang. Udu na uwak kami do parsipian nami martangyan kawan teribata ulus kompartok ka tungkurojat lima. Ida tulang, ida tulang. Alani sono mara konsep na tupa-tupa kami. Gabi. Siya tulang na robot. Sadama tubuh ni ibaberion bawa Rotuson. pasahaton nami ma uluson tuwak ka hopu nami on bae majo musik na hopartusi. Baik, dapat naman, dapat. Hula-hula. Torop do odoran di hula-hula. Nasi segala terlumbobi. Nah dapat kami dari kota Subulon. Tung di baga seperti kenop yang baru di napasahat holongi pehamen non. Soal pasahat tulas ni rohanami. Las marohani. Gabi tulang. Gabi tulang. Songoni mah hukum kamar mardongan malate. Jadi adong beta, udah, ngabe, tapi teman. Bawa bera tulang. Hari mamamit ta musik na. Edo, Jongjok kita sudah. Pasahat udah solong. Ulos solongon tuwi siya pehon. Masulat na majalo. Pada nami. Neng roto lang nami pasaton parhitian di pasu-pasu akaholong na masayuli. iya. Bait takas kudang na sinamang bait. Asa hujalo kami orang tulang kami. Jongjok kita.
alani raja nami. Bagot na marhalto maniaga ni Rubian. Horas kami naman jalo perhitian di pasu-pasui. Ipas mamo pong namin na mga lian. Maduro. Raja nami ajar niyo pong namin na parjulo madok. Dang suda pulong na so jadi sakok balia. Dang sudat umbenom marnatoras ng pesibeno ni tanga so sa dia. Raja nami ning marsob pahami tuhamu. So dalan pa sa to sob ni hum nami raja nami. Marsiaturan ma barisan di datulang. Ah, Isan jadi na tor tatangyo katani ang burut sa tor marsiaturan mihon. Uduk do sere pa miro marsoba. Bay takas yan ni gudang na. Gudang soba. Bay na magbay.
tulak ko na di pulidang ni dapo kabere mo tulang. Dapo tadus Kop kami mas dari para nakaadat na pinukanya pun na perduloy. Diyo na tuwa tinahoy na maltiyo binat kepanuatan. Asalati tiyo, siya hasi tiyo apeo kasahatan. dapo to.